Horas marihita sa luhutna. Parsiajaran manugot hari Jumahat 27 Januari 2023. Jumpa di hari nadinggan. Di hatabatakpon perhubas ni dalihan na tulo at fensian buku Ugamo na marsinodang na sinurat ni Ellen G. White. Ayat na tersurat di Parjamita 7 ayat 14. Marlas ni roha maho juppa diari nadinggan, jala pasuang roham tu bagasan uju diari hinamago, ay rap ditongos debatado duatsa, asa unang juppang jolmay manangaha na masa dung salpu ibana. Di bagasan hatana, debata mangalihon ko barat taringo tu halak naong maduma. Halak naong uluna dinggan di bagasan, lapatan na sa sitong na, sa halak jolman na dipasangap, surgo songoninang tanoon. Taringo tu pernialaman si Job Madok. Songon uju diak kahaposoku, uju para lealeod ni debatado pe diudunguduku, uju didongani na sun hinagugoido pe au, jala aka anak humaliang au. Uju huburi patu di bagasan miak susu, jala dulu batu mabaorhon diau aka sungai miak. Uju naruar au tu bahal ni hutai, jala hupajong-jong hudulaku di pertukuan. Jadi di sidi da aka duli-duli au, pitor martabu ni nasida, aka naubano pehehe do laos jongjong. Ay pinggol naubigi hataku marhatuahon au, jala mata na marnida au manulupi hataku. Ay hupalua do, halak na dangol na mga luelu dohot na tading dilapin, nang halak na so adong pangalueluan na. Jadi pasu-pasu ni halak na siol mago hiyan songgop duaw. Jala rohani paropuan na mabalu marulupulup hubayan. Nung ahu paruloson habonaron, gabi pakian ni diriku doi, tuluson ulos dohot bulang-bulang diaw uhum na kudabui. Pasu-pasu ni Jehovah na mabahen mamora, jaladang mardongan hangaluton di bahen. Seri Membina jilid tolu halaman 120 siya, 170. Buku na badia dang mapersalahon jolma ala mamora. Asal maibana, papunguhon hamoraon na marhiti hapitoran. Dada hepeng, alay na holong roha di hepeng ima urat ni nasa hajahaton. Debatado mangalihot tujol may haguguon lahumanait hamoraon. Jala di tangan ni halak na mangulahon songon jurubagas ni debata na manggunahon artana dang mametikot diri na sandiri. Di bahini hamoraon ni gabi sada pasu-pasu tunap punasa songoninang portibyon. Seri Membina jilid 4 halaman 120 siya. Songoni masahat ni persejarah dihita manuguton. Saya di pasu-pasu Tuhan mahita sedarion di nama ngaradi tu ari sabat nauli. Horas.